Ntais ceeb sub ko. Txog hlo ko ces tau hlo, tau hlo ko mas ua nws mas. Muab ua ti ntawm hab pov ko. Tag loj, loj. No, cia koj los. Tus no yog nam tsis muaj ntxhaav, tus puas tab phaw muaj ntxhaav tus ne.